Damini debata nasumurung sian saluhut roha, ima na mangarajai aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna, hurian itu hatta ari lasni roha dosa darion, diakam na porsea di Tuhatta Yesus Kristus, ay manaik Tuhatta Yesus tuban wagijang laho para dihon inganan di akka na porsea di ibana. Ala ari hana naik dosa darion alani molo husapahami hita Yesus naik ta'alusi mamadokon hudul disyamun ni debata. Molo kami hudul disyamun ni debata para dihon inganan diau imam alustake aboy kan. Alanita mulai ma Yesus manaik tu banua gijang hudul disyamun ni debata. Hudul disyamun ni debata para dihon inganan diau. Hata ni Tuhatta di ari hananai ni Tuhatta Yesus Kristus nahita pestahon sadarion denek do natar surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus bidusada mamuka maisian ayat 15 saat rodi ayat 20 dohot topik ni minggutam hudul Yesus disyamuni debata songonon ma hata ni Tuhatta. Asa ahupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia dang masa di ahu madok mauliate siala hamu marningot hamu di namartangiang ahu anggiat dilehod debata ni Tuhatta Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu toddi hapistaran dohot pangukapon manada ibana dipatiu rumah mata ni rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajawon nai rodi surung ni hasangapon sitiano ni akka nabadiai asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita akan aporsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai ay di Kristus doi di ulahod debatam di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul na itu si amunna di bagasan banua gijangi tugijang ni nasa harajaon dohot huaso nang hagogoon dohot hamuliaon nang tugijang ni nasa goar na tarhatahon dada holad di hasyanganon dohot do di narusugut saluhutna do dipatuduk tutoruni patna jala dipabaki do ibana na mangatasi sasude gabi ulu ni huriai edo pamatangna na manggohi ibana asagohanna sasude di bagasan saluhutna imam sahat ni turputa huria nani haolongan ni Tuhan tadok nak kaning arilas ni roha dosa darion dihita akan porseam ari hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus ay marhite hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang dipasikop Tuhatta Yesus ula onna di tonga-tonga ni portibion Yesus menyempurnakan segala misinya di tengah-tengah dunia ini. HP torok do
nama merstahon ari hananay ni Tuhatta Jesus. Dang apala songon torok ni di akam pesta-pesta na asing ari Natal, ari hahihiyon nang di ari Jumat na badiyay. Alayang go di hilpetiyon ba torok do lubisian na minggu biasa duhita na marminggu baik na kaning di minggu pagi suang soni dohot di minggu siangon tumorok dosian minggu nasomal alai diakka inganan na asing terlungobi di hitan masa-masa panit dosi songonon upor lu do na tu panini sian nama mistahun ari hananay ni Tuhan Yesus. Alay nang dohonot ta ima peristiwa naso tarsirang do saluhut na akka peristiwa hari-hari besar na tagwari sinakaningani Natal, Jumat Agung, Paskah, hananaik ni Tuhatta Yesus saha tuhasa saur ritod di porbadiam bagaikan planet-planet yang mengitari orbitnya songonido nang akka pesta-pestai di mana planet yang mengitari bumi sebagai orbit songonido nang akka pestai. Paskah nagabe songon orbit sebagai bumi, di mana hari-hari besar lainnya itu yang mengitari aido Tuhatta Yesus do au sohehe Yesus sian namate rumardo hapor syomuna rumardo nang jamitanami lapatan na nang dohonot ta siani imam dang sikok Paskah molo so dibaritahon ari hananaik ni Tuhatta Yesus. Dang sikop Natal molo so sikop di bagasan ari hamamate hahihiyon suang songni dohot hananaik ni Tuhatta Yesus. Manang tidokon akan napistar do hananaik ni Tuhatta Yesus tu banwagijang mensahkan hamonangan ni Tuhatta Yesus sudah di tonga-tonga ni portibion. Ay marhite hananaik ni Tuhatta Yesus tu banwagijang gabi tabotoma dang portibion nagabe ojahan nagabe tujuan ni akka pardalanan ni ngulu ni akka naporsiai dang portibion nagabe sabulota. Alay ahado ima nunga di parade de bata di hita inganan nasonang di akka naporsea di ibana. Hurian itu hatta di patorang apostel Paulus do tuhuria Efesus marhite hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus tu banwagijang dilehon kepastian tup nakana porsea bahwa songo Yesus nama naik tu banwagijang tu bagasan hasangaponna songonido sugut akkana porsiai manaik tu bagasan hasangapon ni debata amai di banwagijang. Di bagasat turput tahun di patorang dolas ni roha sukacita ni apostel Paulus alanyaha ay marparbuedo haporsyaon ni huria Efesusi marparbue barita na uli haporsyaon ni nasida. Dia maparbue ni haporsyaon ni nasida yang menjadi sukacita ni apostel Paulus ima alatangdo
haporsiaon ni huria Efesus marsihohot donasida setia donasida di haporsiaonna nangpe humaliang huta Efesus dipengaruhi akka ugamo parsobaon tu akka dewa Artemis, dihaliangi akka perpoda-poda haholomon okultisme. Mereka juga menghadapi tekanan-tekanan dari pemerintah Romawi. Suang songonido sian akka halak Yahudi naso halak Kristen dope mereka ditekan. Alai ahadona Jupang di boto Paulus do ima, sekalipun dia di penjara pada saat itu dia mendengarkan dan dia tahu bahwa jemaat Efesus itu marsihohot. Mereka teguh di dalam iman, setia donasida, boy monang nasida, dang murah-murah nasida, dipalidak-lidak alai tugudo nasida di bagasan haporsiao. Oddo nagabe lasni rohani si Paulus. Jala oddo lasni rohani akan aposo ni dewata. Oddo lasni rohani akka parhalado di akka ruas ni huriana molo say totong do petogu di bagasan haporsiaon. Naso murah-murah akka dipalidak-lidak na di portibion. Naso murah-murah menyalahkan keadaan, bahkan menyalahkan Tuhan ketika menghadapi suatu hal yang kepahitan di dalam kehidupan. Alai molototong togu, marsihohot, lamtang, oddo nagabe lasni rohani akka parhaladoni huriai. Asa unang didokon ay upung nisi siahana tikina jolo rajido rotu parmingguon tu partangyangan ay nasa bulano dakyabe ro partangyangan dakyabe ro marming ay madah gudang akka persoalanna ay jok do alani akka persoalan keluarga, persoalan pribadi kita tidak lagi bersekutu dengan Tuhan. Alai anggap halak Efesus di son hot kokoh lamtang donasidam di bagasan haporsiaon. Alanima di bagasan lasni roham ditangyakon apostel Paulus do huriai. Alanya hanak kaning ala marparbue do haporsiaon nasida. Jala parbue ni haporsiaon ni dada holat tu diri ni nasida, dada holat di bagasan ha hohot ni manang di hatatang ni iman alai marparbue do haporsiaon ni nasida ahamai ima ala holong ni nasida menopang mendukung akka pakobasio di tonga-tonga ni huria na parjoloi. Pertumbuhan iman kasih mereka di Efesus. Ala nasida ma salah satu penopang diakoni pakobasion di huria na parjoloi. Huhut ditangyakon asa dilehon Tuhan itu nasida imatod di hapistaran dohot tod di pangukapon asa dilehot tod di hapistaran dinanakaning dohot pangukapon ahado na didok na disi tod di pangukapon dohot tod di hapistarani ima toddi porbadia marhite-hite toddi porbadia margogo huriai mangalo akkana manusai haporsiaon ni dasida
Marhite-hite tod di hapistara doh pangukaponi. Malo na sida mamereng akadia do si ulahonon lomoni rohani debata. Doh dia akan naso lomoni rohani debata. Marhite-hite panuturion ni todi porbadia. Jala di dok muse asa dipatiur Tuhani tangyang ni Paulus. Asa dipatiur Tuhani mata ni haporsyaon ni nasida. Marhite-hite na dipatiur Tuhani mata ni haporsyaon ni nasida. Gabe ditadahuriai hagugok ni hagugoonna. Gabe ditada nasida Kristus naung manaik tubanua gijang namang gonggomi saluhut rodi saliling ni delengna. Marhite-hite na dipatiur mata ni haporsyaon nasida. Dang be mura-mura nasida dipalidak-lidak akan di portibion. Alailam tuguma nagabe haporsyaon ni nasida. Toto ido nagabi akatangiang ni akanaposo ni Tuhani. Tu akanaporsea, tu akaruas ni huria. Asa dilehot Tuhani. Tiurni, dipatiur Tuhani mata ni akahaporsyaota. Gabi taboto ma. Akka dia na talup, dia na so talup. Dia lomo ni debata. Doh dia akka lomo ni rohani debata. Jala idu nagabi ulaon ni naposo ni Tuhan. Idu ulaon nami akka parhalado. Manangyakon akka ruas ni huriai. Asa tiur mata ni haporsyaon na. Mangulahon akka si ulahonon na. Jala di ayat 20 satu na mangihut di dokon. Ay di Kristus do di ulahod debata. Di na pinahihinay iba na siyan namate, jala pinahudul na itu siyamun di bagasan banua gijangi. Dipatadahon, dipatakas, Apostel Paulus musay taringo tuha iseon ni Tuhata Jesus Kristus. Tuhuria Epesusi. Iba na naung mate, naung hehe, naung manaik tu siyamun ni amai. Ibana do raja na mga rajai di saluhut na harajaon. Harajaw di tonga-tonga di portibion dohot harajaw nang di Banua Gijang. Di toru ni huwaso na do saluhut na akaraja-raja. Jala ikon uduk tu guwarna. Ikon uduk tu ibana do saluhut na akaraja na di portibion. Marhite-hitay ng dohonon na siapapun dia. Siapapun kita harus taat tunduk. Ikosobatu ibana. Segala lidah akan mengaku Yesus Kristus Tuhan. Dan segala lutut akan bertekuk lutut Kristus adalah Raja. Di Filipi bidu 2 ayat 10. Alani hanana ini Tuhata Jesuson mabuan barita na uli dodo hita. Gabi taruli madihita haluaon na pinatupani Tuhata Jesus Kristus. Para dihon barita na uli doi las ni roha doi. Alani ikot tuguma haporsyota tuibana. Alani markite-hite arihana naik ni Tuhata Jesus. Paingot to kita do. Para di inganad do ibana. Para di hon pasu-pasu nasikop do Tuhata Jesus Kristus. O bahin na manaik ibana tu Banua Gijang.
Badi dokko di Yohanes 4 ayat 2, 1 ayat 3. Na laho maaho tubagas nida amang, laho para dihon inganan di hamuna. Lapatan na laho para dihon pasu-pasu do. Hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Mempersiapkan berkat kasih karunia yang sangat luar biasa. Hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Maka hana naik ni Tuhan Yesus berarti kita adalah objek kasih karunia Tuhan. Hita odo, jolma odo objek ni asini rohani debata. Marhite-hite hana naik na tu banwage. Jala ikom marpakirimo do hita tu bagasani. Tidak seorang pun dari antara orang Kristen yang tidak berpengharapan kepada kehidupan yang kekal. Ikom marpakirimu do hita laho tu surgo. Marpakirimu do hita kan? Ido ikom marpakirimu do hita tu surgoi. Alai unang song na ido njamiteke. Siapa yang percaya dia akan ke sorga, sudi angkat tangan. Siapa mau cepat naik ke sorga, danganong nangkat tangan. Alanya aiko jolomati di mana, asa naik tu surgoi. Nah pasti sorga itu adalah objek daripada kasih karunia Tuhan. Iko marpakirimo doita di sini. Unang songo barita ni sada halak mang naung marumur 75 tahun. Marsami banat tong. Isukun ianakon na baibana ay bapa ay molo yado so molo mate ho tu dia doho inna ada pinaboto-boto tu surgo roho inna ada pinaboto-boto isurgo inna api ngapi 75 tahun dang di pa boto-boto ibana do penna surgo di umur yang 75 tahun ay di kota Medan ay molo mate ho inong so sai marulian na dia tu dia doho inna ay tutu bedoau in apa yang go harapan inat boru nomad dokon dohonon na tusurgo doau ale anggo elus ni natai tutu bedoau ini lapatanna di umur yang sudah lansia yang sudah tua orientasinya kepada Tuhan itu masih berpaut holat di tonga-tonga ni portibiodope alain naking tadokon ari ana naik ni Tuhan Yesus paingoto kita doi para dihon ingana doi di akka na porsea di Tuhatta. Moli doko para di inganan para dihon akka pasu-pasu. Makanya ketika Yesus Kristus itu manaik tu banua gijang dang na manadikon portibio Tuhatta Yesus ay tarhica Tuhatta Yesus Kristus mangihutton ulaw ni apostoli tarhica Tuhatta Yesus Kristus tiki mamasu-masu. Nang dohonot tama disi say totong do tuhatai mamasu-masu portibion mamasu-masu hita nangpe dang taida be ibana secara kasat mata. Na peduahon hananay ni Tuhatta Yesus paingotok kita unang lalap hita di portibion. Ditikimanay Tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang di ulaw ni apostel bidusada sapulusaday say tarhalongong do akka sisianay mamereng namana itu hatta Yesus Kristus tu banua gijang Roma suru-suruani madokon unang say lalap hamuna jongjong mamereng do pak gijang unang say lalap mamereng do pak gijang nang dohonon na di sii maunang belalap hamuna alay borhat mahamuna mangulahon akka ulaon na pinasaha tu hamu. Ngulu na sailongang mabahen so mula-ulaon. Ngulu na sailongang mabahen tidak lagi beraktivitas. Alani moloy dokko suru-surani nakani unang seberik kamu bitu gijang alahi laho mahamuna mangulaun akka si ulahom muna nama dokon hiduplah mulailah aktivitas
talungowi aktivitasi ima aktivitas laho pasangapon guarni debata. Unang besay lalap hita di portibion alaita eahima hutanahot rodi saliling nililingna. Unang malalap hita di akka kenikmatan portibion. Unang maloja behita say mamikir-mikiri akka ngolu na di portibion. Ay di dokkon Apostel Paulus nang Tuhan ta Jesus pe jol manadu mangol do hita molo holan na di portibio kita marpakirimon tu Kristus. Alai ko marpakirimon do hita tu ngolu na manotongin. Asa hanana ni Tuhan ta Jesus manugihok kita asa ngolu na manaik. Iko manaik mangulutta. Manaik mangulutta gabi marngulu na ibaru. Marpakirimon na ibaru. Manaik mahita siyan ngolu na dibagasan halosohon. Tu ngolu na dibagasan haringgason. Manaik mahita siyan ngolu hadosaon tu ngolu habadiaon. Hiduplah di dalam kehidupan yang optimis. Jangan lagi hidup di dalam kehidupan yang optimis. Nunga mana itu hata Yesus Kristus tuban wagijang para dihun ingana di akana porsea alani taulahoma ulaota hanya menyenangkan hati Tuhan. Amin. Martang yang mahita.